Malo le soifua, talofa lava o tala fou a le Radio Samoa mai Ausetalia. E 25 tausaga o se tagata faigaluega ua maliu i se faalavelave na tulai mai i le fale faigaluega i se nofoaga e fausia ai fale i le taulaga faatau i le itu i sasae o Melepone. O le alii mai South Morang na maliu i le falemai ona o manuaga i le taeao ananafi, pei ona faailoa e leoleo. O se alii talavou palama sa faigaluega i le Maben Group Construction Site i le taulaga faatau. O le taimi nei o lo o faagasolo suesuega a leoleo ma le WorkSafe i le mataupu, ma ua sailia foi i ai e le au faasalalau se faamatalaga e tusa o le suesuega. Ua maua ma o lo o manuia se pepe i Western Australia i le itu i Saute i Sisifo, lea fai mai leoleo sa tuuina muamua atu ai sa latou talosaga mo le tamaitiiti 17 tausaga ma se pepe e 5 vaiaso le matua ona tausailia. Ua faailoa o lea ua toe maua le pepe ma o lo o manuia, ma ua folafola mai e leoleo e le o toe manaomia le fesoasoani a le lautele i le suesuega i le taimi nei, ma o le itu taua ua toe maua ma o lo o manuia le pepe faapea foi ma le alii talavou. O lo o faatalia suesuega ia ma se isi foi lipoti e ono tuuina mai e leoleo e tusa ai o le mafuaaga o lenei mataupu. O taaloga o le Pasefika po o Pacific Games ua fuafua mo le Atu Solomona, peitai o meaalofa mai Saina ma le falemai e leai ni paracetamol ua le o mautū ai tagata uma. Faamatala e le aufaipisinisi laiti le aoga o tapenaga o lenei faamoemoe tele i lana taumafaiga ma le toatele o tagata o le a agai atu i le atunuu mo ia taaloga e le taumate o le a matuai alugia ai a latou taumafaiga ma pisinisi foi. Fai mai o se faamoemoe tele muamua lea o le a alo atu i ai le Atu Solomona e talimalo ai. E le aunoa tapenaga ma ni luitau ma na fausia e le China Aid le stadium fou ua faatupeina i le 74 miliona ma o lo o gugulu ai foi lava nisi o le atunuu. O Ausetalia foi sa fuaia le 17 miliona e lagolago ai i taaloga, ae eseese lava le finagalo o le atunuu i le mataupu ma ua taunuu ai nisi i le faaiuga e sili ai pe a faamisi ia taaloga o le Pasefika i lenei tausaga. O le a toe faaauau ona faia malaga taamilo a kulupu mai Saina i totonu o Ausetalia, a ua fautua mai i latou e faagaoioia le turisi ma auaunaga faapea e ono le lava le avanoa o lo o avanoa mai e talimalo ai i latou ia. O le sa lea ua toe tatala i aumalaga faapea e le Matagaluega o Turisi sa faasa ai malaga i atunuu e pei o Ausetalia, Amerika, o Korea i Saute ma Iapani, lea la ua faatoa toe tatalaina. Valaau ai foi i latou ia i le faigamalo ma le tuuina ane se fesoasoani i Ofisa o Auaunaga Tau Turisi e fesoasoani ai i le toe faaleleia o le auaunaga tau tagata tafafao maimoa atu i le atunuu. Fai mai le Minisita o Turisi a Ausetalia o se avanoa taua foi lenei i le faatumauina o le sologa lelei o le sootaga i le va o atunuu e lua. Ma le tala mulimuli, ua faailoa i lipoti i le aso Will Skelton, lea o le a kapiteniina le au a Ausetalia le Wallabies i le ipu o le lalolagi i le masina fou. Skelton, 31 tausaga, ua 28 nei ana taaloga mo Ausetalia, ma ua sui tulaga atu iā James Slipper sa kapiteni. O isi suiga o le au ua le aofia ai ma le alii o Quade Cooper, a o le isi talavou e 18 tausaga o Max Jorgensen, o se alii taalo aupito laitiiti lea ua ulufale atu i le au a Ausetalia i le World Cup pe afai nei ae maua sana taaloga. O le isi fou atu i le au o le afa o Isaac Leleiwasa ua sui tulaga iā Ryan Lonergan, a o Ikitau ma Jerry Holloway isi e le o aofia atu i le filifiliga. Manatu le toatele o le au faaali finagalo i le mataupu lenei, ese foi i le sikaili a le faiaoga Eddie Jones ua i ai nei i le sauni atu o lana au mo tapenaga i le ipu o le lalolagi. Ia, o tala na a le Radio Samoa mo lenei foi Aso Faraile mai Ausetalia. Tatou feiloai foi i le vaiaso fou mo se faaopoopoga, a ia manuia tele faiva o totoe o le tatou atunuu aemaise foi ia le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia.